السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان ولما كان وهو على ما كان قبل خلق المكان. لم يتغير عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. لا يسأل عنه بأين كان لأنه خالق المكان، ولا يسأل عنه بمتى كان لأنه خالق الزمان، وكل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، هنا أول مسجد صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الجمعة، أول مسجد لصلاة الجمعة في التاريخ. بعدما وصل النبي عليه الصلاة والسلام في المدينة، أمس رأينا مسجد قباء، عاش هناك 4 أيام. تحدثنا عن تاريخ قباء وكذا أمس، واليوم هنا أول مكان صلى رسول صلى الله عليه وسلم الجمعة. مر من هنا، ثم وصل وقت الجمعة وصلى بالناس صلاة الجمعة. Mes frères et sœurs, ici, regardez bien, et je demande à Allah سبحانه وتعالى pour vous donner la chance pour venir ici, إن شاء الله تعالى, bientôt, إن شاء الله, plus tôt, إن شاء الله. هذا المسجد، الرسول عليه الصلاة والسلام لما دخل في قباء، 4 أيام في قباء، بعد 4 أيام مر هنا وجاء وقت الجمعة وصلى بالناس في هذا المسجد، أول مسجد جمعة في أمة محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان الله، هذا المسجد. إن شاء الله، أسأل الله تعالى أن يرزقكم زيارة هذا المسجد قريبا، إن شاء الله. Mes frères et sœurs, cette mosquée-là, regardez bien cette mosquée-là. C'est la mosquée que le prophète a fait, a dirigé la première prière dans l'islam. Première prière du Jumu'ah dans l'islam, c'est ça, c'est ici là. C'est le prophète qui a dirigé ici. C'est la première prière dans l'islam. Jumu'ah, صلاة الجمعة. Hier, أمس، كنا في قباء. تحدثنا عن تاريخ قباء وكذا وكذا. Hier, on était à la mosquée de Quba. On a déjà parlé toutes choses concernant Quba. Et le prophète صلى الله عليه وسلم, il a resté là-bas 4 jours. Après les 4 jours, quand il est passé pour aller au centre de Madina, au centre de Madina, le heure de prière de vendredi, il est arrivé et prophète, il a dirigé ici, la prière vendredi dans l'islam. إن شاء الله, on demande à Allah pour vous donner la chance pour venir ici, pour visiter cette mosquée, إن شاء الله تعالى. Yaani, watukufu, omsihiri unu muwonao pvanu, ngamdjoka uwonesa ndro no ndro apvasa, ngamonao Masjidul Jumaa. Masjidul Jumaa. Yaani, ça veut dire mosquée du vendredi. Unu ndo msihiri wa mwando Mtrume yaswaliza swala ya Jumwa. Unu ndo msihiri wa mwando Mtrume صلى الله عليه وسلم yaswaliza swala ya Jumwa. Baada Mtrume yawaswili Madina, rimwelezani omsihiri wa Kuba djana ezadjiri, Mtrume handise briki ya mwando, wandiso waho msihiri wa Kuba, wakaya yapvo 4 jours, Mtrume hakaya yapvo Kuba 4 jours, hawahuwaha ula msihiri wa Kuba, baada ya 4 jours, Mtrume haroha ngu waswili ho centre ya Madina, ho mdjini Madina swafi ho centre, Mtrume hapviri pvanu, ika nde Jumwa pvo tasi haroha, ho waswili pvanu, ika ndo wakati wahe Jumwa uwaswili, Mtrume hambiye maswahaba wadungana wontsi piya, wala wadja Madina, wakaulahiki Mtrume, ikao ahlul Madina, ahlul khair wal baraka, استقبلوا النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة, wala ikao ndo wahadja walahiki Mtrume صلى الله عليه وسلم, wamlahiki ha sheo na utukufu na baraka, wadungana na Mtrume, ngwandjiyao ho mdjini Madina, wahimi pvanu. Mtrume haswaliza ye Jumwa. Na mwangaliye ndro, pvanu ndo mahala Mtrume yaswali ye Jumwa handani. Uka haka Kuba 4 jours, wakauwa ho msihiri, haroha, adungane maswahaba ngwadjao ho mdjini Madina pvo hari swafi, ili wadje. Karidjo djuwa ezidjo dunga pvo après, Mtrume Jumwa iwaswili, handjiya pvanu, haswaliza Jumwa ya mwando harimwa Usilamu. Mwenyezi Mungu namnikeni ze bahati, ranyi ro wadzadze hanyu, reze famiyi zahanyu, mwaswili pvanu. Mdje mrwariye opvahanu Mtrume yatrende yaswaliza Jumwa. Haina mndru uswali Jumwa. كل من يصلي الجمعة في العالم، انظروا، regardez, chaque personne qui fait la prière du vendredi, il faut regarder ici. Na mwangaliye pvanu ka pvanu ndo mahala Mtrume yatrende yaswaliza eswala ya Jumwa. إن شاء الله تعالى، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقكم التوفيق لزيارة هذا المسجد. الآن سننظر شيئا خارج المسجد حتى تنظروا جيدا المسجد. Apvasa inu ngamdjo filme mbapvi ntiti ili mwangaliye, nihime, nifilme ndro omsihiri, omahala Mtrume yaswaliza edjumwa handani, na mwangaliye, Mnyezi Mungu amnikeni bahati mdje pvanu, omsihiri wa uparwa Masjidul Jumua, yaani mosquée du vendredi, parce que c'est la première mosquée du vendredi dans l'islam. فأسأل الله سبحانه وتعالى يرزقكم التوفيق لتأتوا إلى المدينة، وإذا وصلتم المدينة لا تنسوا أن تزوروا هذا المسجد. لا تنسوا. Eka mwaswili Madina, mdja ngamzuruo Masjid Rasul sallam, Quba, Uhud, kadha wa kadha, haini mahala mdjoka hudja, mtsidiwaze, mwaswili pvanu, mdje mzuru msihiri, mndru yaswali mbapvi, opvahanu Mtrume yatrende yaswali za djumwa, ngodjoka pvahanu pvatukufu, pvahanu pvwa kheri, opvahanu Mtrume yatrende yaswali za idjumwa harimwa wo Usilamu. Hayizo ngaridjo filme mbapvi ntiti apvasa, bo watukufu, ili rangaliye mbapvi ntiti. Ngaridjo filme mbapvi ntiti apvasa, ili rangaliye, yani, alana, ngaridjo utsengelea mbapvi mwone omsihiri, tsayinu Masjidu al-Jumua. Amwona uyandzihwa apvo, Masjid al-Jumua. Na mwangaliye, ndo msihiri wa djumwa wa handa, première mosquée Mtrume yaswali za idjumwa. Pvanu ndo mahala Mtrume yatrende yaswali za idjumwa. Yapvo yo utukufu, yo kheri ka hudja hurwariya. Yani hudja hukantsi, huswali, opvahanu Mtrume yatrende yaswali za djumwa handani. Yapvo ngawono, yapvo ngaritsungo filme pvondze mbapvi riwone, mana ngasina mahala randzo rende. نريد أن نمشي إلى أحد، ونريد أن نمشي إلى مكان موقعة، يعني، غزوة الأحزاب والخندق، وسنتحدث عن تاريخ ذلك الأماكن إن شاء الله تعالى. Hayizo ngamwandzo ili rifilme mbapvi ntiti riwono msihiri ndro enamna uliyo apvasa. Ngamwonao enamna riliyo msihiri tsawunu pvanu. Ili mwone ndro unda ula msihiri pvanu Mtrume yaswaliza handani ye djumwa. Yapvo ngamwandzo nifilme ndro ili mwone ngami pvondze. Ili mwone ndro inde quartier, inde côté yaho wanaume wako uswali inu. Ye côté uwona wo indjao, inde côté yaho wanaume wako uswali. Omahala Mtrume yatrende yaswali ze djumwa. Inu côté inu piya hundro wanaume. Halafu ye côté ya mbwani hundjao, hundro wanawashe. النساء هنا، مصلى النساء. Ye côté indjao, ndo wanawashe wako uswali ye djumwa pvao, hauka wanawashe wa uswali ye djumwa. Inde côté wandru wako uswali ze swala zo ntsanu, alfajiri, adhuhuri, lansiri, magharibi, laensha, ne djumwa. Ngamwonao pvandjao, eka riwaswili pvanu, ngaridjo uparisa ukana, yinu nde côté yaho wanawashe wako uswali. Tsayinu pvanu yandzihwa Masjidul Jumua, yani مصلى النساء، أول مسجد صلى رسول صلى الله عليه وسلم الجمعة بعدما مكث في قباء 4 أيام، ومر من هنا وجاء وقت الجمعة فصلى بالمسلمين. Ngamwonao yinu yandzihwa pvanu Masjidul Jumua, مصلى النساء. Msihiri wahe premier, wahe djumwa ya mwando, Mtrume yaka uswaliza wo umma, inde côté yaho wanawashe waswaliyo. Pvanu ndo mahala wanawashe, undo mlango, wanawashe wandjio pvasha pvanu risa riswali ya dhuhuri, yapvo riroha ribaya emilango, nde mana, risa riswali ya dhuhuri, yapvo madama hunu risa riswali ya dhuhuri, ribaya emilango, yapvo wandru wabaya emilango, apvasa ngamhimo pvondze pvanu, ili nifilme, za bari hindri nitsika ukusudiya nihime pvondze, ili nifilme ndro, ili mwone opvahanu, hauka pvanu apvasa ngarendao, ngarandzo rende Uhudi, rende rafilme, omahala Hamza yaulwaya, riwone ze place izo, e maswahaba wakauwana, ne namna Mtrume yakaya, ne maswahaba, ngarandzao pvanu ngamwandziani pvanu, lazima riwone omsihiri unu randzi pvanu, rika uswali ya dhuhuri ritimizi, apvasa ngarendao rende rawone, risa ritimizi omsihiri unu, apvasa inu ngaridjo henda, na mke en ligne, na mdjiprépare, mdje mwone, hauka ze secret ngizo iho, ngaridjo henda Uhudi, apvasa, mdje mwende mwawone ze place Mtrume yakauwaniliye dini, ngamdjo uona uka pvanu ndo mahala Hamza yaulwaya, pvanu ndo mahala Mtrume yaremwa, pvanu ndo mahala Mtrume yatrilwa, pvanu ndo mahala djau. Ze habari zo piya ngamdjo uziona, tsi hali yapvo harimwa mna muda mshashi, hauka ngamtso timizi pvanu nindjie ho garini, nendeleye oharimwa eshiwandza shambwao Uhudi, pvwaliyo ze secret zindji, ridjo kahenda raziwone tsi hale yapvo, yapvo apvasa rika humlauliyani, ngaridjo uziya pvanu apvasa, sha tsika handza raha redjaziya, ili rimtoleni Fatiha Mwenyezi Mungu yamkusudiyeni, mshinde mwaswili pvanu, insha Allahu, mdje mswali pvahanu pvanu, ili mrwariye ye place Mtrume yairwariya, mkentsi opvahanu Mtrume yakantsi, yaka uswaliza ye djumwa ya mwando, yapvo hautsaha ntimizi. Ngamwombo Mwenyezi Mungu, mwambe amina. Mwenyezi Mungu yamkusudiyeni, nyontsi piya, ranyire ze famiyi zahanyu, ranyire ze djamaa, ra haina mndru mmwandzao, au yamwandzao ni ha Mungu, yamnikeni ze mali, ne ze bahati, ne ze chance, mshinde mwaswili ho mdjini Madina, neka mwaswili ho mdjini Madina, mhundre bahati mwaswili pvo msihiri dju pvanu, uzise, ngamwandzo nende omsihiri wa mwando, Mtrume yaswaliza ye djumwa, ukawo msihiri wo hambwa Masjidul Jumua, ye quartier yinu riliyo yo hambwa Hayu al Jumua, ngapvo ndziya ridjo udjuwa riheye djau, rende hata hula Kuba raka ya djana, ketsi hule na pvala ridjo rende Kuba, ngaridjo djuwa ridunge ndziya tsenu ya usiha hunu, rikontinye pvandjau rishanje pvanu, rikauhe rende harimwa omsihiri wa Mtrume sallama ye côté ila, ngaridjo udjuwa ridunge hunu djau, yani ze ndziya ngizo zindji pvanu riliyo, haizo Mwenyezi Mungu amnikeni bahati, yamnikeni ne chance mhudhuriye omsihiri unu, mdje mswaliye pvanu, haina mndru swali djumwa, ra mwanamme, ra mwanamshe, nadjuwe msihiri unu, ukana pvanu ndo pvahanu randisa uswali djumwa harimwa wo Usilamu, wo ummati Muhammad unu, ra wanaume, ra wanawashe, ye plasi mwiwonao yinu, omsihiri unu pvanu, ndo mahala ratrende randisa uswali djumwa, yaka udirijewa ne Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, yaridjulize uka ze swala ntsanu za usiku, sha ngapvo swala yambwao djumwa, Mtrume haiswaliza pvanu, yadjulize wo umma, ye namna wandru wakouswali djumwa, ne namna yaheze khutuba zahe djumwa. Na mwangalie ndro msihiri tsa unu pvanu, hunu Madina, msihiri wambwao Masjidul Djumwa. Mnyezi Mungu namnikeni ze baraka, ne ze bahati, mshinde mdje mzuru omsihiri unu. Naronane harimwa dakika ntsashi yapvo, oharimwa eshiwandza sha Uhudi, ngaridjo udjuwa zindji Uhudi, inshallah. سنتعلم ونسمع الكثير في أحد. هناك مصعب بن عمير، هناك أم عمارة نسيبة، هناك حمزة، وهناك، وهناك. سنرى ونسمع الكثير. Là-bas, Uhud, on va écouter beaucoup de choses. On va voir beaucoup de choses. Naronane dans quelques instants, harimwa eshiwandza sha Uhud, ba pvanu ngaso harimwa msihiri mtukufu wa djumwa, Mtrume yaswaliza handani. Rahana djaziya ntowe Fatiha, ngamwandzo j'aime spécial itiniwa omsihiri mtukufu unu, Mnyezi Mungu yamkusudiyeni mdje mzuru omsihiri, mswali pvanu, omsihiri Mtrume yatrende yaswalize djumwa handani. J'aime makhsus, namtiniye j'aime omsihiri mtukufu unu, ye plasi nyi tukufu inu, ye sheo shahundrana no msihiri unu, ukana tsi swala ya farudhi bahi, sha nde swala ya djumwa ya handa harimwa ummati unu, iswaliwa pvanu, iswaliziwa pvanu ni Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Plasi ndjema nyi tukufu yararilwa ni Mtrume, yaswalize djumwa ya mwando, ha usomesa wo ummati e namna ya uswali djumwa. Watukufu, j'aime makhsus plasi inu, Mnyezi Mungu narinike, ze famiyi zahatru azinike bahati, yamnikeni pvanyu ze bahati, mdje pvanu. Mnyezi Mungu amnikeni za kheri. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا. نسأل الله تعالى أن يرزقكم وكل المتابعين في فيسبوك ويوتيوب وفي التلفزيون وفي انستغرام وفي كل الأماكن، وكل من سيتابع هذا البرنامج وكل الحاضرين والغائبين الذين سيأتون من بعد. نسأل الله تعالى أن يرزقكم زيارة هذا المسجد ويرزقكم الحج والعمرة. Ngaromba Mwenyezi Mungu amruzukiyeni bahati na maesha mema na unono na baraka, yamnikeni ze haja zahanyu, yamtoleni ze tabu, yamnikeni bahati mdje harimwa omdji wa Madina, mdje mfanye hedji na umra Maka na Madina, mwende hata mwaswili omsihiri unu wambwao Masjidul Jumua, mdje mwone opvahanu Mtrume yatrende yaswali za idjumwa. Mngu nakubali dua, yamnikeni ze kabuli, mshinde mwaswili pvanu, mdje mwaone, mdweshele uka pvanu fundi haka haneleza harimwa darasa, tsami tsi waswili opvahanu, ngambwaswaliyo, undjiye ho msihirini swafi, uswali, ukentsi opvahanu Mtrume yaswali ze djumwa mwando. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.